البوليسي اللي يتعدى في الحراك ادفنوه في القدرون. ما فهمتوش دركا ديو الكف تقولوا غدوه العيد. هذه هي السلمية، السلمية اللي ناديو بها بعض الابواق. donc احملوا الضرب وبلعوا، ما يزيد حتى واحد يشكي. ما تشكيش كي تنضرب مادام ما تدافعش على نفسك، اشكي كي تدافع على نفسك وما تقدرش. ونعاودها، اللي يشكي شكون؟ اللي دافع على نفسه وما قدرش، ضرب على روحه والله غالب. بصح اللي مطبق يديه وقابل الكف الله يزيد له منه. c'est normal يضربوا واحد كيما علي يحيى عبد النور، c'est normal يضربوا كيما مدام بايا هذيك ولا الحاجة بايا ولا مريضه بال cancer ويسرقوا لها الدواء en plus. C'est normal، c'est normal يديو بنات كيما نور الهدى وكيما la jeune fille هذيك نتاع la Kabylie ويديوهم. C'est normal كي عراو البنات في ال commissariat. ما زلتوا سلمية سلمية، تبعوا صحاب سلمية سلمية، شوفوا وين توصلوا. والله نتعشيو كيما الكباش الضحية، عينو تشوفوا رايح l'abattoir. Donc il faut plus me poser des questions على العنف نتاع الشرطة. لا كان الشرطة دير في العنف parce que نتوما خليتوها. Donc ما كان لها هاد الاسئلة هذه. قلنا لكم من قبل البوليس اللي تعدى فيكم تفنوا ربو sur place، ما حبيتوش يدير فيكم الرب. Une question de Riyad. Riyad, moi, il vous dit, M. Rahmani, pour le franc-maçonnerie qui existe dans notre pays. Dis-nous quelque chose sur ça, merci. Je lis la question telle qu'elle est. Moi, je vous réponds honnêtement. D'abord, il faut lutter contre la franc-imbécilerie اللي يمثلها شنقريحه وتبون والوزارات نتاعو et cetera. ومن بعد on va s'attaquer à la franc-maçonnerie et on s'attaque à toutes les organisations, ce qu'on appelle suprapolitiques, qui sont influentes sur les nations. Mais déjà, on commence par éradiquer la médiocrité, s'organiser politiquement et après engager le combat. On ne peut pas engager le combat tant qu'on n'est pas une organisation politique. Tout à fait. C'est juste un clin d'œil. Hein. Merci Hakim Ayoub, il vous dit le nom. Tfoun, profession Boutef. Exactement. Bravo, magnifique. J'ai adoré. Merci, monsieur Hakim Ayoub. C'est un Algérien. Voilà. Alors, madame Amel Dounia, on a répondu à ça, mais je vais la poser la question. Elle vous dit non, monsieur Rahmani, nous n'avons pas besoin que de technocrates. Un technocrate a besoin d'être entouré de bonne volonté pour mener à bien le combat. On vient d'y répondre, madame Dounia. Nous, en fait, quand on parle de technocrates, madame Dounia, ce n'est pas nécessairement des gens diplômés qui ont de grands diplômes, etc. Mais pour nous, si vous voulez, allez, nahyu technocrates. Nous, pour nous, les gens qui ont une vision, qui ont un programme, qui ont un imaginaire développé sur le plan politique, économique et social, c'est ces gens-là qui vont donner un projet de société. Qui ont une expérience de vie qu'on ne peut même pas valoriser tellement sa valeur, elle est énorme, plus que des diplômes. Ce n'est pas là le problème. Le problème pour nous, c'est d'être toujours dans ce qu'on appelle un débat logique, un débat rationnel où les idées s'expriment de manière logique, sans chauvinisme, sans aucune ambiguïté, sans sujet tabou. C'est ça en fait. أنا يجي واحد يتحاور معايا بحوار منطقي نسمع له ونتحاور معاه، بصح يجيني بتعنت ايديولوجي أو ديني ما نتحاورش معاه. قال مادام انت مجمد راسك في الموضوع هذا روح عيش في الموضوع نتاعك، لا جاي عندي انا j'ai pas de temps à perdre. عندنا معركة ضد مافيا، donc محتاجين الناس الفكر تاعها متفتح. يعني نحيو كلمة تكنوقراطي، الناس اللي عندها فكر متفتح، فكر عقلاني، فكر منطقي. حنا اهل المنطق والقانون برك، حنا نخدم العقل تاعنا في كلش. c'est حنا نحكم العقل في كل المجالات، الدينية، الروحية، الحياتية، الميدانية، المادية، المعنوية، tout ce que vous voulez. حنا الناس نحكموا العقول ونعترف بالعقول. Alors, Madame Yasmine vous dit justement, aujourd'hui j'entends à la radio que suite à la réunion avec les Walis, des dispositifs ad hoc de financement de projets vont être déployés dans les APC. Oui. Quel dispositif ad hoc de financement? On n'a pas d'argent. C'est vrai, ils ont vendu à la Turquie la neutralité algérienne. باعوا لتركيا الموقف الحيادي الجزائري وباعوا للامارات الموقف الحيادي الجزائري. دخلوا déjà دراهم، على بالنا بلي دخلوا دراهم. Ils vont avoir des financements, mais des financements نتاع خيانه، يعني الخيانه نتاعهم راح تدخل لهم دراهم راح يسيو يشريو بها كيما نقولوا حنا la paix civile ويديروا ANSEJ جديده ولا فونساج ولا فكره. قلناها la dernière fois, monsieur Rahmani, ils vont essayer d'acheter الشعب الجزائري كيما داروها déjà et ainsi de suite. يعني l'histoire se répète et puis indéfiniment. لازم الشعب هو يفهم. انا ما تجيش ترمي لي في عينيا الغبره وتقول لي شوف، انا non, j'ai la vision claire, je veux un programme. انا نحب نفهم اليوم وين راني واش راح ندير وغدوه كيف راح نكون وغير غدوه وبني كيف راح يكون ورايح نوصل. هذه هي السياسه، السياسه بعد نظر على المدى المتوسط والمدى البعيد. السياسه ماهيش حل للمشاكل الظرفيه باي شكل من الاشكال. كذلك المديونيه هذا للجرد هذا تاع جراد الثاني هذا ال nouveau escroc اللي جابوه هنا يحوس على المديونيه الخارجيه. على واه؟ قال لك من بنوك عربيه وافريقيه. شوف بركونا من الحشوات، مش من بنك افريقي وعربي، كل البنوك يا امريكيه يا انجليزيه يا فرنسيه يا يابانيه يا المانيه. البنوك الافريقيه والبنوك العربيه تعتبر يعني des appendices، يعني تفرعات للبنوك العالميه. Déjà حبس الكذب. ثانيا انت كي تسلف دراهم على واه؟ لا كان تسلف دراهم قول لنا بلي راك راح ت relancer بهم l'investissement، c'est pour la relance de l'investissement، وعطينا le programme d'investissement تاعك. ولا كان تسلف دراهم باه ترشي الشعب وباه تسكت الموظفين، هذه واش معناتها؟ والعام الجاي كيف راح دير؟ وال trimestre الجاي كيف راح دير؟ À demain, ils pensent pas à voilà un projet de société. Mais c'est ce qu'on est en train de dire. الجرد هذا ما فهمتش انا. Je crois que الناس هادو عندهم جينات الخيانه في الدم، اللي يزفروا له يجي و la mission تاعو يخون الجزائر. Non, يسرق aussi. Non, هي خيانه، خيانه.